Сәлем әлем, ардың әлеміне қош келдіңдер. Сен бірге мен Аружан, Айшам, және де біз Яна. Мен бұны алдында ғана фабрикадан алдым. Короче, достар, бүгін біз үшеуміз, ну ладно, бүгін біз Айша екеуміз бірге маңында батл түсіретін боламыз. 5000 теңге, бұлсы 5000 теңге. Менде 5000 теңге болады, Айшада 5000 теңге болады. Және де мен и обезьяна екеуміз 5000 теңгеге аламыз. Ал Айша... Эй, неше сынау қойсыңдер, екеусіңдер мен бұл. Дінсің ба? Короче, солай болады. И 5000 теңге, бұрында біз түсіргенде біреуде 500 емес, біреуде 1000 емес, біреуде 1000 емес, біреуде 500 емес. Барлығымызда паромнан 5000 теңге. Сондықтан да бүгінгі челлендж қызықты болады. Кімде көп зат болады 5000 теңгеге алынған, сол жеңімпаз атанады. Ал оны сіздер шешетін боласыздар. Яғни кімнің заттары ұнады, кімнікі ұнамады екен, сіздер шешетін боласыздар. Вот, а біз өз видеомыз бастаймыз. Сіздер осы видеоға лайк баспайтын сіздер ұмытпаңыздар, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Олса біз бастаймыз, кеттік. Достар, біз шықтық. Мен қорқып тұрмын, бірақ конечно, мен жеңем, соған мен қорықпаймын. Өзім жеңемін, мен қорықпаймын. И міне мынау су. Өйткені бір адам мен емес, реально. Бақтырғым деп тұрған жерге барамын. Ұзаттап тұрмын өзі. Достар, біз келдік, біз ішіндеміз. Мен 5000 теңге сок алғым деп тұр. Экскептік соға деді. О май гаш! Пока что бір сок алатайын. Осын көреміз. Такс, бұл сок неше теңге тұрады. Такс, 441, аха. Я хочу Хабиба. Ну, раз мен 5000 теңгеге все, что хочу, аламын. Тогда Хабиба аламын. Какой же взять? Хайанда лезть на маршмеллоу. Здесь нам дай, видишь, там лап. Ой, это мастер помогает. Мишки. Есть зубы. Надо үлкен кока-кола бар. Сосын мандай. Мен мандай черри бар. Сосын болды басқа шоу. Мен қандай алсам болады. Черри я уже кушала. Нам кеше жүріп. Так что мен мандай. Достар, я хочу ярче. О, как раз последний раптался. Пойдет на кто-то охватки. Но әлі ашылмаған. Ну ладно. Достар, мен шағыда алдым. Ну, уже 1480 бірден кеше, короче, 1580-ге құрттым. Енді 3500 теңгем қалды. Енді шоколад соны. Енді менде осындай шанс көп. Қазір менде шанс болып тұр ғой. Сондықтан да алғалайын деп тұрмын. Уақыт бізде. Біз лимит так что. Мен... Пикник аламан. Достар, а знаете что? Мен сразу бір пайыз, екі пикник аламын. Мен теперь мен любим шоколадом. Достар, пикник жоқ. Мен так что пикник аламан. Или хотя не надо. Пойдем достар, запилик. Достар, мен йогурттан. Мне вау, сондай алған бердір. Қараңыздар. Күшті вообще. Бомба. Достар, жаңнан алған бердір. Короче, мен рамен аламын. Достар, өздеріңіз білесіздер, мен чипс қатты жақсы көремін. Сондықтан да мен чипсы біреу. Сосын такстағы. Сосын дай аламын. 7000 шар енді. Достар, менде уже 3600 теңге шықты. Мәә, 1400 теңге ғана қалды. Достар, я решила тағы да бір рамен алуға. Только
жасар нет нет. Мен осы каск сөздіріңіздер. Мынау арзаны керек. Енді мен сыр алуға барамын. И сырды типа кесіп, сырды дайлайтын боламын. Короче, мен и обязательно екеуміз қазір кішкентай сыр аламызға. Сосын мен, короче, өздеріңіз көрдіңіздер. Екі сырный рамен алдым. Данилда екі сырный рамен алып, мен қазір кішкентай бір сыр аламын. Сосын рамен дайындалған кезде сол раменнің үстіне қоятын болып, күшті ашы болады. Достар, мен наверное оны дайындаламын. И бұл сыр вообще маған ұнайды. Достар, менде ана сырмен 4500 болып шықты. Ну ладно. Енді зато сосын кайфын көреміз. Енді 500 теңгеге қалған. Мен, наверное, қайтыптан бір зеленый чипсы ала саламын. Зато үйге барып, осын-осыны жеп отырған кезде чипсы жеп. Бітіп қалса екіншісін ашып, болып қалса рамен жеп отырамын. Енді менде 100 теңгем қалды. Біз бірінші болдық, біз нақты айшаны қиып бірінші болдым. Ладно. Короче, достар, үйге барып күшті нәрсе жеп отырамыз. И үйде де мен сірет көрсетін боламын. Все, давайте кеттік кассаға. Достар, біз үйге келдік. Және де менде заттар 1600 теңге алып шықты. Айшада 1600. Ой, 5600, Айшада 4284 теңге, короче. Менде, короче, мен бірдеңкені санап ұмытып қалдым, 50 сота болды. И вот, Айша, короче, жеңді. 700 теңгеге менде артылды, сол үшін мен жеңдім. Мен өзім заттарымды Айшаның каналында көрсеттім, енді менің каналымда мен Айшаның заттарын көрсететін боламын. Бұл жерде кстати, Аружан, андай өзінің максичен алған, а мен өзінің максичен алған. Ну, какой-то лимон, ну ладно, допустим, достар. Бір какой-то бір золотой сильвер. Какой-то деревянский, да, достар? Бұл мамаға өте, да. Сосын бір какой-то бір йогурттар нежінкі слишком. Мамаға и Фатимаға. Еще клубниками, фу, вообще. Ну, Шинлайн самая нормальная пока что. Фантастик, фу, фантастик. Фанта и кола. Кока-коластик тоже кринж. Вообще. Какие киткат. Екі киткат творна, бір, екі үлкен киткат алмайсын, да, ну, вообще, деревянская какой-то, вообще, ақшан жетпей қалады, конечно. Қайтта екі кішкентай сникерс. Осының екі нанай болады, мен осындайдан екеуін алатын едімше. Хочу алмадым. Өткені менің вкусым нормальный, да? Понимаешь? Да, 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 конечно. Сироп бір. Просто квашна бір. Ну, сгущенная варенная. Обе. Еще мені деревянская. Сгущенная варенная. Сгущенная. Вареная, дура. Короче, бірденке тәлінгемейді. Мамадес. Страшный бір какой-то бір. Некрасивый, невкусный, деревянский. Типа шоколадный, типа крутой. Ну вообще, достар. Енді неше зат болды екен. Давайте. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз. Санадың ғой мен оны? Иә, тоғыз. Он. 11, 12, 13, 14. А, менде 13 болған негізі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Айшада 13 зат, менде 10 зат. Просто она такая, понимаете, достар. Мені нандай алып, екі талдан кішкентайын. Экономичная герл такая, типа, вообще крым. Короче, жеңдім ғой по-любому. Сан жақтан да, ақша жақтан да мен жеңдім, короче. Ну, вообще-то маған бәрі, потому что мен да тамақтарды аламын. Короче, достар, Айшан каналына кіріп, Айшан видеосының астына Айша лох, Аружан падам-падам, топ-топ-топ-топ деп жазып кетіңіздер. Видеодан кейін сөйлесеміз.
Вот мен біздің видеомыз аяқталды, басылымыз аяқталды. Егер сіздерге ұнаса, лайк пен подписканы ұмытпаңыздар. Комментарияға да аружан топ-топ адам деп жазуды ұмытпаңыздар. Наған да ұмытпаңыздар. Болса, қош сау болыңыздар.